Merhaba değerli izleyicilerim. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü paylaşımlarım parlayan yıldızlar Erkan, Meric ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten olacak. Yazgı dizisiyle beraber herkes tarafından beğenilen ikili şimdi oyunculuğa yeni dizilerde devam ediyor. Özel hayatta aşk yaşayan çifte kumruların güzel görüntüleri sizler için gelecek. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.